Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibina sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala, amma ba'da. Faya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah azza wa jal, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita semua bertakwa kepada Allah dan mengingati pesannya agar kita mati di dalam keadaan menyerah diri kepadanya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, di samping kita bersyukur di atas kurniaan Allah Azza wa Jalla kepada negeri Perlis ini, keselamatan, kesejahteraan, hatta di dalam tempoh serangan Covid, banyak kurniaan dan kelebihan yang Allah limpahkan kepada negeri ini. Kepada Allah juga kembali segala kesyukuran dan kepada Allah juga kembali segala pujian. Dalam masa yang sama, kita berduka cita terhadap apa yang menimpa beberapa negeri. Serangan banjir besar yang telah memusnahkan bukan sahaja kediaman tetapi juga membabitkan nyawa-nyawa yang terkorban. Ia merupakan satu tragedi yang besar untuk negara seperti kita. Selama ini kita hanya melihat di dalam media bagaimana bencana yang menimpa negara-negara lain dan bala yang telah terkena di tempat-tempat lain, sama ada peperangan ataupun tsunami ataupun berbagai-bagai hal lagi yang menakutkan. Sedikit ujian Allah Subhanahu wa taala telah kenakan kepada negara kita, dan kita memohon kepada Allah Azza wa Jal supaya Allah Subhanahu wa taala mengangkat keadaan yang sukar itu dan menggantikannya dengan keadaan yang lebih baik. Kita mengingatkan diri kita bahawasanya dunia memanglah tempat ujian, dan kejadian yang berlaku mengingatkan kita tentang hakikat ini. Dunia bukan syurga. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ujiannya kepada sesiapa yang ia kehendaki. Bukan sahaja orang yang tidak baik, orang yang baik juga diuji oleh Allah. Allah berfirman dalam surah Al-Ankabut, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Adakah manusia menyangka bahawasanya mereka akan dibiarkan mereka menyatakan kami beriman sedangkan mereka tidak diuji? Sesungguhnya kami benar-benar telah menguji orang-orang yang sebelum daripada mereka, sehingga ternyata, yakni terbukti orang-orang yang mendakwa mereka beriman, orang-orang yang kebenaran, orang-orang yang mengaku iman mereka, dan ternyata orang-orang yang berdusta. Allah Subhanahu wa taala mendatangkan ujian di dalam kehidupan ini. Dan apabila kita membaca Al-Quran, kita mengetahui bahawasanya Allah menceritakan banyak ujian di dalam Al-Quran supaya kita mengambil pengajaran yang disebut sebagai fiqhul bala, fiqh di dalam memahami bala.
Bukan saja fiqh tentang wudu, tentang salat, tetapi kepahaman agama tentang apabila bala itu datang kepada manusia. Antaranya apa yang Allah sebut di dalam surah Al-Qalam. Untuk kita semua mengambil pengajaran dalam hidup ini. Allah menyatakan, "Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu la yasrimunna musbihin la yasrimunnaha musbihin." Kami benar-benar, kami telah menguji mereka. Allah beritahu tentang ujian Allah. Kama balawna ashabal jannah, seperti mana kami telah memberikan bala kepada tuan-tuan empunya kebun. Ada sekumpulan manusia, dalam sebahagian riwayat menyebut adik-beradik, yang kebunnya mewah banyak. Mereka idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, ketika mereka bersumpah bahawasanya besok pagi kita akan memetik buah-buah kita. Wala yastathnun, mereka tak mengecualikan, maksudnya mereka nak ambil kat mereka saja, tak ada peruntukan untuk orang-orang miskin. Allah kata fatafa alaihim ta'ifun min rabbika wa hum naimun. Maka datang bala daripada Tuhan mereka pada waktu malam, ketika mana mereka sedang tidur. Fa asbahat kasarim, maka jadilah kebun mereka itu hancur segala buah-buahan mereka. Fatanadaw musbihin, pagi-pagi mereka bangun, mereka panggil semua kawan-kawan mereka. Mereka tak tahu kebun mereka rosak. Mereka panggil, "Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin." Jom kita pergi ke kebun kita cepat-cepat, kalau kita nak ambil buah hari ini. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Mereka pergi ke kebun mereka, kata Allah, dalam keadaan mereka berbisik, "Alla yadkhulanna hal yawma alaikum miskin." Hari ini kita pastikan, mereka bisik, jangan ada orang miskin pun dapatlah, kita ambil semualah buah-buah kita ni. Allah kata, "Wa ghadaw ala hirdin qadirin." Mereka pergi dalam keadaan percaya mereka mampu untuk ambil hasil mereka. Apabila mereka sampai ke kebun mereka, Allah kata, "Falamma ra'awha qalu inna ladallun." Apabila mereka sampai, mereka kata, "Kita ni sesat ke apa? Ni bukan kebun kita. Dah tak ada apa dah di kebun ini." Ada yang kata, "Bal nahnu mahrumun." Sebenarnya Tuhan telah haramkan buah kepada kita. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Orang yang pertengahan di kalangan mereka, salah seorang mereka tu yang agak sederhana, kata, "Aku dah dok kata dah, patut kita tasbih kepada Allah, puji Allah." Barulah mereka qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Barulah mereka menyatakan, "Maha suci Tuhan kami, kami dahulu telah zalim." Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawwamun. Antara mereka mula mempertikaikan, "Kaulah punya pasal, kaulah punya pasal." Mula mencerca antara satu sama lain. Apabila balak sudah turun, Allah kata, "Qalu ya wailatana inna kunna taghin." Maka mereka kata, "Aduhai, kita dahulunya melampau. Asa rabbuna an yubaddilana khaira minha inna ila rabbina raghibun." Mudah-mudahan Tuhan gantilah yang lain yang lebih baik. Kami harap kepada Tuhan. Allah kata, "Kadzalikal azab wala azabul akhiratu akbar law kanu ya'lamun." Demikian itulah azab, dan azab akhirat lebih dahsyat jika sekiranya mereka tahu. Allah mengingatkan di dalam Al-Quran bahawasanya setiap ujian yang datang, Allah ingin mengingatkan kita, kita semua, tanpa menyalahkan sesiapa. Setiap azab yang datang, Allah mengingatkan kita tentang ada hal yang patut kita betulkan di dalam hidup ini. Di dalam ayat yang lain, di dalam surah Al-An'am, Allah menyatakan, "Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yatadarra'un." Sesungguhnya kami telah menghantar rasul-rasul kepada umat-umat sebelum daripadamu, wahai Muhammad. Kami kenakan kepada mereka kefakiran dan musibah yakni kesusahan, harta tak ada, dan musibah.
la'allahum yatadarra'un. Ba'sa'i wad dharra, kefakiran, kesusahan, makanan tak ada, dan kesakitan, mudarat. La'allahum yatadarra'un. Mudah-mudahan mereka itu kembali kepada rendah diri. Mudah-mudahan mereka itu rendah diri kepada kami. Ini adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala beritahu kita semua. Kita semua tanpa menyalahkan sesiapa. Supaya kita sentiasa ingat apabila Allah Subhanahu wa taala mengenakan kepada kita apa-apa saja ujian. Dan Allah menyatakan dalam Al-Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami benar-benar akan mengenakan kepada kamu sedikit daripada kelaparan, ketakutan dan kelaparan, kekurangan harta benda dan nyawa. Berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Allah kata, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang apabila terkena kepada mereka musibah, mereka menyatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami daripada Allah, kita daripada Allah, kepada Allah lah kita kembali. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Mereka itulah orang-orang yang mendapat salawat daripada Tuhan mereka dan rahmah. Wa ulaika humul muhtadun. Dan merekalah orang-orang yang mendapat hidayah. 3 perkara Allah berikan. Musibah, kita menolaknya, kita tak mau, kita mohon perlindungan dengan Allah. Tapi apabila ia terkena dan kita betul caranya, kita mendapat rahmat Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW dalam hadis Muslim, Nabi menyatakan, ma min muslim tusibu musibatun fayaqul ma amarahu Allah. Tak ada satu orang Muslim yang bila kena musibah dia pun kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian dia tambah, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dia tambah, ya Allah, berikanlah pahala atas musibah yang menimpaku dan gantikanlah yang lebih baik. Melainkan Allah Subhanahu wa taala illa akhlafallahu ma huwa khairan minha, melainkan Allah akan ganti yang lebih baik. Kita mendoakan supaya Allah menggantikan yang lebih baik kepada semua saudara-saudara kita yang terkena musibah. Mudah-mudahan Allah berikan yang lebih baik kepada mereka. Ia bukan saja untuk mereka, untuk kita sebagai pengajaran yang hidup di dalam negara ini. Selama ini kita melihat apa yang berada di tempat orang lain. Hari ini kita melihat musibah di hadapan mata kita. Dan ia juga dalam masa yang sama mengingatkan kita kepada firman Allah yang selalu kita baca, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Telah zahirlah kefasadan, kerosakan di lautan dan di daratan hasil daripada perbuatan tangan manusia, supaya kami merasakan kepada mereka sebahagian apa yang mereka lakukan. Mudah-mudahan mereka kembali semula kepada Allah. Dengan itu kita mestilah melihat semula tentang pembangunan, pengurusan, pentadbiran tanah, hutan dan berbagai-bagai lagi, supaya memberikan pengajaran kepada kita yang masih ada ini, apakah yang sepatutnya kita lakukan di dalam menguruskan bumi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan daripada apa yang berlaku ini, pengajaran untuk kita semua, dan juga Allah mengeluarkan saudara-saudara kita daripada bencana yang mereka hadapi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibina sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Fa ya ayyuhal ikhwatul mu'minun,
usikum wa nafsi bitaqwallah wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, saya berpesan pada diri saya dan juga kepada saudara-saudara sekalian dengan bertakwa kepada Allah. Berbekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekalan ialah takwa. Nabi SAW menyatakan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, baginda menyatakan, salullahal afwa wal afiyah fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqin khairan minal afiyah. Mintalah daripada Allah kemaafan dan kesejahteraan. Minta Allah ampun dan kesejahteraan. Kerana sesungguhnya, kata Nabi, seseorang tidak diberikan selepas daripada keyakinan, selepas daripada iman, yang lebih baik daripada kesejahteraan. Apa pun, ada harta banyak tak sejahtera tak guna. Ada duit banyak tak sejahtera tak guna. Nabi kata tak ada yang lebih baik dah lepas daripada iman melainkan hidup sejahtera. Tak apa kalau tak banyak duit pun, tapi sejahtera. Nabi suruh kita minta salullah al-afwa wal-afiyah. Minta pada Allah. Al-Abbas tanya Nabi, Nabi suruh dia minta sejahtera. Kata Abdullah ibn Umar dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, diriwayatkan oleh An-Nasai, Abdullah ibn Umar menyatakan bahawasanya lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yada'u haula'il kalimat hina yumsi wa hina yusbihu. Nabi tak pernah tinggal kalimat-kalimat ini sama ada masa petang ataupun pagi. Mudah-mudahan kita amalkan. Apa dia? Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, aku minta kemaafan dan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati wahfaz baina yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi'azamatik an ughtal min tahti. Ya Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunyaya wa ahli wa mali. Minta Allah bagi kesejahteraan pada agamaku, pada duniaku, pada hartaku dan pada kaum keluargaku. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Masya Allah, indah doa Nabi. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Ya Allah, tolong tutup semua keaiban aku dan tolong amankan perasaanku, amankan ketakutan. Allahumma hafaz baina yadayya. Ya Allah, tolong jaga depan aku, di belakang aku, kananku, kiriku, atasku, dan minta berlindung dengan kebesaranmu jadi daripada diserang mengejut daripada bawahku. Kata Abdullah bin Umar, Nabi tak pernah tinggal doa ni, sama ada pagi ataupun petang. Marilah sama-sama kita juga berdoa dengan doa yang sama setiap hari, insya-Allah. Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah kaum muslimin dan muslimat, sama ada yang hidup ataupun yang telah mati. Berikanlah kesejahteraan kepada negeri ini, kepada seluruh rakyatnya dan pemerintahnya, khususnya kepada raja kami dan raja perempuan kami dan juga seluruh kerabat diraja. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon daripadamu seperti mana yang diajar oleh Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, kami memohon daripadamu kemaafan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Engkau merupakan Al-Malik, tidak ada ilah melainkan Engkau. Engkaulah Tuhan kami dan Engkaulah kami, dan kami merupakan hamba-hambamu. Kami telah menzalimi diri kami dan kami mengakui segala dosa kami. Ampunkanlah seluruh dosa-dosa kami. Sesungguhnya tidak dapat mengampunkan dosa melainkan Engkau. Ya Allah, Ya Rabbana, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri agar Engkau jauhilah kami dan negara kami daripada bala bencana. Janganlah Engkau mengambil tindakan ke atas kami disebabkan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Ya Allah, kami daripadamu dan kepadamu kami kembali. Jadikanlah setiap musibah yang telah berlaku sebagai penghapus dosa kami, pahala buat kami, dan berilah gantian yang lebih baik untuk kami. Ya Allah, Tuhan yang latifun bin ibad, yang maha baik kepada hamba-hambanya,
Angkatkanlah segala bencana yang sedang menimpa negara ini. Ringankanlah bebanan musibah yang telah berlaku. Mudahkanlah urusan setiap kami. Kembalikanlah negara kami kepada nikmat kesejahteraan dan ketenteraman. Jadilah kami semua kembali kepadamu dengan penuh kerendahan diri. Ya Allah, la haula wa la quwwata illa bika ya Rabb. Tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan Engkau wahai Tuhan. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwash syami'ul alim.